Hamren MSC constituency alo Phanghongthor hawaralong ke padupon LP school along thanbang non inut nangjila lapen school apaisong nang pithapu Karbianglong Autonomous Council kachari pona tumaphan rapen kachuning ripon Hamren MSC constituency alo Phanghongthor rongke rongbarim lo pule pudeta hinunelo Bontame labang sorong along ke do sumara tumaphan lo thek nang jipura sorkar pen ki pipon tokbor kachari awarsai Phanghongthor LP school padulo Lapen usumara tum setame tokbor kachari dun long rintilo. Puwai pit setame Phanghongthor hawaralong ke bangso LP school elong vera joini tokbor kachari usumara tum ongmu chora jok thanbang inut vet pen ke than pachitang et unedet jiapot Karbianglong Autonomous Council pen bangso school aphan thanbang non inut nang pithulote anso se tokbor kachari dun bom au sumara tum thek thumu chop pusi pherangke tum kahumrida mahut rara tum pen nang pachini do. Lapen bangso school aphan boundary wall nang chipura penang anar ni pen nilitum methang hamren local MSC aphan thanlo bonta me nilitum bangso school apaisong non anta long nun dela lasi paisong ta kenang soda pot Karbianglong Autonomous Council kachari pon ke the ki dinga tum pen boundary wall bang nang pipona sante mesenji pusi ningje pon itu single teacher apa mane assistant phantan nang ngop pantang nang toy nang bang tung ki poji dingolo lan chola sap su yang phan ni sắp số Honda đấy hả? Sắp số những cái oi chuyện bằng làm cơm rong ăn những đất cái đó bằng thao sản xuất cái năng phục của anh ning hang a ling bong te ma so le bang ning thom le ke do ta kali amat inuriar ma sora long bang ke islam ke biaru ta tang mon pe der amat kaita class pe bang boy son te pon ma sinili na chuning di do sa amela so war nang ke li apot bang ko son si chirui phak ke tima so lamang ni ka na chor long bawanari phana Dongkamukam pen Wiki Bay Karbianglong Live